What is your role ba gerija CBC tu? Enti nuan ke meri pangka ti besai. Very simple question. Bisi nuan enggau cell group? Enggau cell group reti nya nuan adalah pelawat dalam CBC. Datang dan pergi seperti angin nu menyadi. Secara serius enggau CBC. Imbop secara serius tu reti iya nuan enda ibuh dasuh orang. Datai ke gerija nuan meda kerusi salah nuan ngatur iya. Nuan meda sampah kamah nuan nuchi iya. Nuan meda tai salah nuan ngadu iya. Nuan meda jamban nuan terus nuchi iya. Ukai aku nya grup CBC siti da. Sida ari landi iya. Aku ukai bejaku ke kitai pasal CBC tu bejaku secara total orang Kris Kristian. Nama penyadi orang Kristian sehari tu? Aku ngagai poin pertama. Ngagai rumah Tuhan setiap minggu kitai datai ngagai gempuru sel maybe setiap hari lima maybe skip kitai datai ngagai gempuru sampi tiap hari tiga kitai datai ngagai engka enggau orang belajar bar kelas Barnabas ya. Now, dalam ruang diatu eh, menyadi dalam Kristus. Dini nuan. Adakah nuan yang dalam CBC ditu tau ke jiwa nuan di luar din? Ya. Physically nuan ditu. Haleluya, tapi palaknya akai macam-macam dalam palak nuan. Betul? Nuan enggau macam-macam aktiviti. Gerempung indu, gerempung laki, gempung nemit, gempung besai, semua nuan enggau. Ni semina nuan enggau magang. Nama preacher temu ne magang. Tapi nuan, adakah nuan bisi nangkap ayat John 10:27 tu? Enti kitai tu sebagai anak Tuhan Yesus, kitai ulih ninga, ulih mending ke jaku Tuhan tanpa gangguan walaupun ada gangguan. Dalam dunya sehari tu, utai ke dipegai nuan menyadi handphone. Enti nuan salah guna, gangguan. Utai ke kemisi nuan rumah. Salah guna dalam rumah nya, periuk tau nyadi gangguan, TV tau nyadi gangguan, kerusi tau nyadi gangguan, semua utai dalam rumah nuan tau nyadi gangguan. Makna iya, enti nuan sebagai anak Allah Taala ti bisi macha ayat John 10:27 tu, nuan ninga enda ibuh nuan masang pending sebenar iya. Nya ilustrasi aja nya. Enda patut ke nuan bekenya ninga jaku nama ke nuan Tuhan, nama ke nuan Tuhan, bengal kitai bekenya menyadi. Laban Tuhan ulih bejaku ngena any means menyadi. Dalam Bup Kudus, iya nyebut Ngena jelu pun Tuhan ulih ba jaku. Sehari tu enti nuan betul-betul ninga suara Tuhan, Tuhan udah bejaku ngan nuan semenjak nuan ngindik ke kaki nuan masuk dalam CBC tu tadi. Enda ibuh nuan nganti masa penyembahan, pujian, masa nganti maya jaku kunsi tu. Tang utai di sekeliling nuan akan didinga nuan suara suara Tuhan. Bekeni nuan ka ninga suara Tuhan? Aku ngambi siti contoh. Ya. Lebuh Noah diasuh Tuhan ngaga bandung. Dalam ayat 13, tu diambi ari Pemansut 6, 13 ngagai 16. Aku ni bemacha ditu. Kita tau meda dia. Lebuh Tuhan bejaku menyadi iya bejaku enda semeba iya bejaku Tuhan. Enda secara general enti Tuhan bejaku. Tuhan bejaku secara spesifik. Enti nuan anak Tuhan, munyi ti sebut John 10:27 tadi, nuan bedus Tuhan, nuan ninga suara Tuhan, nuan nemu apa kehendak Tuhan. Laban lebuh Tuhan bejaku, iya enda bejaku, Gaga bandung. Tup. Ji kita meda nya. Dalam ayat nya. Tuhan nyebut secara detail menyadi. Pemanjai kapal nya berapa? Peninggi kapal nya berapa? Pemesai tingkap iya berapa? Lalu bandung nya digaga ari kayu ti repuk. Kayu ti manah. Sehari tu kala nembiak bala nembiak kitai ngalah kayu entenung kita. Kada kala beda kayu sida tu. Engka nya enda besi meda batu bata. Kayu entenung ukai kayu ti manah. Kayu entenung kayu ti lemi. Nama kayu ti manah? Enda iya. Reti nya gaga kayu ti manah. Menua sida engka nadai belian ke baku. Engka kayu ti manah ari belian. Nyadi lebuh Tuhan bejaku ngagai Noah, laban Noah tu, karakter Noah tu orang ti ngasika Allah Taala, ingat lebuh maya nya nadai siku orang ba dunya ti taluk ke Allah Taala sebaka enggau Noah. Nya meh kebuah lebuh Tuhan bejaku ngagai Noah, Noah, ninga. Tu ti sebut Tuhan, kayu ramu ti manah, sapat bandung mayuh bengkah bilik. Lalu pelalik iya ngena tar, kaba aku meh engka ukai tar iya bisi pelalik ke gaga ari kayu. Ari dalam enggau ari luar. Bisi mereti kita lebuh kita macha tu tauka kita macha tu sekata seimbas lalu kita macha oh Tuhan ngasuh ngaga bandung peda kita dalam movie nya lalu gaga bandung nya peda kita. Tu ke Tuhan lebuh Tuhan bejaku iya bejaku secara spesifik. Tuhan bejaku ngagai kitai CBC pan secara spesifik. Nama ke jaku Tuhan ngagai nuan nyadi? Ukai ditu aja iya, mayuh orang sehari tu teologi pandai menyadi bejaku. Iya ulih recite Bible nya. Iya ulih hafal Bible nya menyadi. Aku kala betemu enggau orang baka tu, orang gerija menyadi. Aku madah kita, iya ulih hafal Bible tu, iya ulih quotes ni aku enda sampai tahap nya. Ulih quotes nama tu tu, lalu temu iya menyadi. Tang ditu. The big problem today is not bukai sebab orang nya enda nemu, tang sebab orang nya kelalu pandai. Mula-mula iya suba bejaku on behalf of God. Now udah pandai iya bejaku baka God. Iya bejaku baka Tuhan. Oh, cara duduk nantu beratur dalam Bup Kudus madah kitai mesti duduk. Ya. Cara nebah kita sampai tahap nya menyadi. Enti orang nya udah start baka nya arti nya iya udah act as God. Careful. Very very careful. Laban kitai ulih nyadi baka nya. Kitai ulih nyadi orang hakim. Very judgmental. Oh gereja kita tu nadai roh kudus. Kala kita ninga utai baka nya? Aku masuk gereja orang nya, uh asai bisi roh kudus. Ni enda asai roh kudus, anti orang sigi suka menyanyi, suka meh ngagai gereja tu, enda pia? Oh bisi roh kudus laban iya suka menyanyi. Tang ti orang ukai suka menyanyi, datai ngagai gereja kita tu, selalu begulai ngagai gereja ti enda kala belagu, enda kala ninga utai nya, nadai roh kudus ku iya. Tauka kitai menyadi, kitai ti gereja ti Belagu ti bepencha ditu. Wah haleluya datai kitai ngagai gerija orang ti enda belagu kitai pengasai nadai roh kudus ku kitai. Pensa salah nya. Laban roh kudus enda ngira nuan belagu ke enda belagu nama ke peda roh kudus? Your heart. Amen. Ati nuan nyadi. Laban aku selalu takut takut kediri judgmental eh. Kitai tu menilai orang. Sikit-sikit meda orang, mimit-mimit meda orang lalu ka menilai orang. Even chara bejalai pun ka nilai kitai, chara baju orang ka nilai kitai. Nibuh kira lah utai ti besai pasal chara besem biang. Laban Tuhan, ingat, Iya meda Noah, uji bacha kita pasal Noah, bisi nilai Noah? Iya meda ati.